Azul, azul, akka tettwalim aɣmis compétition n wass-akini, lexmis 3 yebrir 2025, yewwi-d ɣef temlilit n la JSK akked Xancla ara d-yilin s lǧemɛa-yakini ɣef 4 n tmeddit, akka d-ttwalim. Akka d-xedmen compétition, nnan-ak le podium passe par Xancla. Lmeɛna-s ilaq ad d-rebḥen dihina ma bɣan ad qqimen di podium. Zimbauer yedéclaré-d, yenna-d on a étudié leur jeu, akka tettwalim dakini. Neccat, le coach m'a complètement libéré. Donc ad yelɛeb akken ilaq. Ma d Boudebouz ur d-ittuɣal ara alamma d timlilit contre Biskra. Voilà donc d acu d-wwin à la une deg uɣmis compétition. Tura daxel d acu d-nnan. Akka tettwalim les pages intérieures, steqsan-d Madani i d-yennan belli nekni ad nexdem bac ad nerbeḥ. Aɣmis donc compétition yexdem-d un entretien neɣ une déclaration à la presse n Zimbauer, anda d-yenna on a bien étudié le jeu de Xancla. Voilà, Boudebouz ur d-ittuɣal ara alamma d timlilit ara d-yilin contre Biskra, dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, temdint n Tizi Uzzu. Voilà d acu i d-wwin l'essentiel, l'information. Ass-akini ara wwin abrid ɣer Xancla. Tanemmirt-nwen. Ar tufat.